amadabwitsa, amadabwitsa, Yesu amadabwitsa, Ambuye Yesu amadabwitsa, amadabwitsa, Yesu amadabwitsa, Ambuye Yesu amadabwitsa, Ambuye Yesu amadabwitsa, Ambuye Yesu. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lelo pa 11 July 2025 Yona sabutopiki. Loleni kuti tiombe nkota chapter number 2 ponena kuti zodabwitsa kapena kuti zozizwa. Believer, tiupembedza Mulungu amene amayidabwisa dziko, munthu pofika podabwa komanso kugoma kuti dzatheka bwanji. Tikuwerenga buku la Yona chapter number 2 verse number 10. Mawu apamwamba, pemphero la Yona ali m'mimba mwa chinsomba zozizwa izi. Verse number 10. Pamenepo Yehova analankhula ndi nsombayo, ndipo inamusanzira Yona ku mtunda. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikukulemekezani, kukukwezani. Inu ndi Mulungu wabwino, Mulungu wamphamvu, opezeka pena paliponse, kulibe ofana nanu. Jehova, tansaka ife tansowa onga inu, okoma mtima ngati inu kulibe. Tilinso pamaso panu Mulungu, mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Kunalinji Nsabatai. Believer, tikulankhulidwa pamalo pano. Mulungu akulankhula pamalo pano. Wiki inonso Mulungu wanena, wavumbulutsa zinsinsi m'buku ya Yona. Mwana Mulungu sitili chimodzimodzi. Makomenti amene akubwera tabusa wandibaya, abusa ndi udalitsika, abusa nkhani imene ikuchokera mu Yona momwemo. Mwana Mulungu, lolemba lija ife tinaona kuti kuli anthu ku dziko kuno amamfuna Mulungu dzinthu zikavuta. Kuli anthu amene amapemphera dzinthu zawo zikasokonekera. Ndipo ife tidaona kuti abusa Yona, nkhunda mwana wa Mitai, ali m'mimba mwa nsomba pamene pemphero idaphulika. Kuli anthu amakwera phiri dzinthu zikavuta. Kuli anthu amapemphera dzinthu zikasokonekera. Kuli anthu amamanga pa mimba zawo zikada. Nde Mulungu anatilankhula tisamachite choncho. Ena ankapemphera kale chifukwa chakuti ankafuna banja, atayipeza banja adaleka kupemphera. Ena ankapemphera kale chifukwa chakuti ankafuna mwana atapezeka kupemphera kudalekeka. Kunalinji Nsabatai. Ndi angati amene pemphero yawo idatsika? Ndi angati amene ankapemphera chifukwa cha mavuto? Ndi angati amene ankankonda Mulungu chifukwa cha nyengo zimene ankadusa? Ndi angati amene ankakangalika kwambiri nyengo zawo za nsautso zitayenda daleka? Kupemphera chifukwa cha mavuto, akangodwala mwana
pamene ponde basi fasting yayamba. Ngati mwana sadwala sasala kudya. Ndalama ikangosowa ndalama, pamene ponde makwiri ambuye ndalama ikangopezeka sapita adzitsegula shopu ndi Sunday kapena pa Sabata penepenepo. Kuli anthu kudziko kuno amafuna Mulungu zinthu zikada, amafuna Mulungu zinthu zikaipa. Banja ikamayenda tayare kupemphera maleka, koma mikangano ikangoyamba, akayamba kugwebana, akayamba kulumana, pamenepo nditi abusa muimenane zikaenda. Abusa osafunidwaso. Yona kutiphunzitsa zimenezi. Adayamba kupemphera ali m'mimba, adayamba kupembedzera ali m'mimba, adayamba kumfuna Mulungu kwambiri ali m'mimba. Nanga sipaja adanthawa ndi adayamba kunsaka ali m'mimba, kumfuna Mulungu chifukwa cha mavuto basi, kumfuna Mulungu chifukwa cha mavuto, kufuna msintho. Mundigawire chakuti akanguti akupasa pomwepo ankalimbikira kwambiri alibe kanthu dzana, ankapemphera kwambiri ali amphawi dzana. Lero Mulungu adadalitsa, adaleka kupemphera. Kunalinji Sabatayi lachiwiri tinaona ife kuti pemphero ndi chipolopolo. Okondedwa omvera, lachiwiri tinaona ife kuti chida chimene tiyenera kugwiritsa ntchito ndi pemphero. Ndipo ife tinaona kuti kudziko kuno kuli atambwali, kudziko kuno kwadzadza anthu okonda kudandaula ndi okonda kulira. Ndi muwiki imene Mulungu anavumbulutsa ayi tidzipemphera monga Ambuye Yesu adaphunzitsira za pemphero. Tidzipinda mawondo nkumapemphera chifukwa ndi chipolopolo. Ndi chida chokhacho chimene timaombera, chipolopolo chimene timasakaza, timamvulaza nacho devil. Pemphero lero ngati supemphera ndekuti suonongaye, ngati supemphera ndekuti sulankhana ndi Mulungu, ngati supemphera ndekuti ndi Tate wako simumvana, chifukwa ngati ilipo njira imene munthu amalankhulana ndi Mulungu ndi pemphero. Bilifo zipemphera, khala ndi nthawi yopemphera. Kupemphera m'nyumba mwako, udzipemphera nthawi ya intercession, udzipemphera, udzibwera phiri ndi chipolopolo, usamagone kumangolisa mkonono. Ayi, pemphera, tenga nawo ma overnight, pemphera, sanawo kudya kandi 21 days kandi 40 days, pemphera ndi chipolopolo. Mudzipemphera. Ne tinaona ife kuti ena kuti amasowa chonena. Ne tinaona kuti nthawi yochepa kwambiri popemphera ndi 1 hour. 1 hour. I believe kuti sitili chimodzimodzi mu wiki ino. Endi mapemphero ini ndaona akusintha, anthu akugwada, anthu akupemphera moposera dzana lawo. Timamuyamba ndi kumulemekeza Mulungu. Tinanena ife timulemekeze Mulungu poyamba, chifukwa pempheroyo ili magawo atatu: kulemekeza ndi kutamanda, kupempha zosowa, kumapeto kwache kuthokoza. Koma dziko langa chimene chimankhudza Mulungu, anthu amapemphera zawo, amafika pamaso pa Mulungu ndi zosowa, amafika pamaso pa Yawe ndi mafunso. Chifukwa chani mukulola kuti nyengo zanga zilimbe? Chifukwa chani Mulungu ine ndekha kumangodwala? Chifukwa chani Mulungu? Chifukwa chani ine ndikusowa banja? Chifukwa chani? Muli kuti Ambuye? Mudadzitenga kuti mwana Mulungu? Chimene Mulungu akufuna ife timulemekeze, timtamande, timpase ulemu, timkweze Mulungu mpemphero lathu, timtamande Mulungu mpemphero lathu. Chimene Mulungu akuchifuna kwambiri, osati kumkwidzinga ndi mafunso. Fika ni pamaso pa Mulungu ndi kumulemekeza. Zosowa zanu akuzidziwa, nkhondo zanuzo akuzidziwa, mayesero anu akuwadziwa. Mulemekezeni Mulungu, muntamande, ndipo muone
muone chimene adzachita pano chifukwa amatsika pakati pathu pamene tayamba kulambira. Tikayamba kulambira mpamene kumwamba kumatsika. Tikayamba kulambira mpamene Mulungu amadzilemekeza. Tikayamba kulambira. Haleluya. Ndati nakambirana ife mu Sabata imene. Inga maduse bwanji pemphero. Timulemekeze bwanji Mulungu. Mfotokozeni chimene ali. Mukundziwa bwanji Mulungu. Ngamphamvu zonse nenani zimenezo. Mukundziwa bwanji Mulungu amene amapezeka pena paliponse adachitanji pa moyo wanu. Mulemekezeni pa chimene iye achita pa inu. Muli moyo lero ndi Mulungu. Mumayenda ndi achitetezo. Zakudya zanu ndi dokota la utamene mazipima. Mangophika kudya kuyenda nokha mpaka na panobe Mulungu. Mulibe silikali kutetezani. Muyamikeni chifukwa cha chitetezo. Muyamikeni chifukwa cha moyo umene muli nawo. Muyamikeni chifukwa cha utumiki wanu. Muyamikeni chifukwa cha banja mene muli nayo. Muyamikeni Jehova chifukwa cha ana. Muyamikeni chifukwa cha chuma chomwe muli nacho. Zilipo zambiri zokhoza kumkweza nazo Jehova. Mulemekezeni Mulungu. Kuna alinji Msabatayi ndati nanena kuti choyamba mpemphero muchosowa titatha kumulemekeza. Choyamba chosowa number 1 ndi ufumu wa Mulungu. Afirike kusowa ufumu wa Mulungu utsika according ndi phunziro la Yesu kwa ophunzira ake. Matthew chapter number 6 verse number 9. Choyamba ndi ufumu wa Mulungu utsike ufumu wa Mulungu pa inuyo. Ufumu utsike m'banja lanu. Ndiye mumadzipempherera nokha kupemphereranso banja lanu. Ndeti manena kuti m'banja la anthu 5 ndiye umapemphereranso kuchimuna kuchikazi. Chifukwa zimabanja zina zikusokonekera chifukwa cha mfirisa kuchikazi. Kuchimuna kusokula takati. Now mumapempherera kuti ufumu wakumwamba utsike. Mudapemphera amuna anu kapena akazi anu. Kumaliza kupemphera ana anu atatu. Mupemphererenso apongozi. Mupemphererenso bambo anu mayi anu. Mupempherere ma brothers anu ndi ma sisters anu. Mupempherere ngakhale anti anu. Ena anti anu ma uncle anu zimfiri za anthu. Pempherani kuti ufumu wa Mulungu utsike pa inu. Ndicho linga chakuti chifuniro cha Yawe chichitike. Chifukwa chifuniro cha Mulungu chidzachitika kumene ufumu wake ukulamulira. Tili madzi mwana Mulungu. Mutatha banja kuipempherera ndekuti ikhoza khalatu ya anthu 10. Nanga kuchimuna muna mutengako 5, kuchikazi mutengako 5, inuyo amuna anuwo ana anuwo 15. Aliyense mumpase 2 minutes kumpemphera ndi bwa 30 minutes kale. 30 minutes. Nanga kulemekeza ndi kutamanda mwatenga bwa muna mwatenga 10 minutes kuphatikiza ndi 40 minutes kale. Kena kumupempherera utumiki umene muli nawo. Ndinu mayi wachigwirizano, ndinu ndikonde. Dzipempherereni zimene zimwina kwa 5 minutes. Mukhoza kuona kuti 1 hour njochepa kwa mpiri 1 hour. Na mupempherere mpingo ochepa kwa mpiri 1 to 20. Demu apempherere oyera mtima amene mukwadziwa. Abusanu wa bishop anu, alaliki anu, adikondi anu, akulu mpingo anu, amene achigwirizano anu, akwa mistress, akwa master, amene kuwatchula mayina awo ngati mungakumbukire ndi ana awo omwe kumatchula mayina awo mpemphero. Aliyense 2 minutes mpingo wa anthu 20 ndi mazibusa amene mukuwadziwa 10 ngati 30. Aliyense 2 minutes pa mpingo pokhapa 1 hour. Mukamanena kuti ndikusowa chonena ndikumadabwa nanu mumapemphera dzichani. Haleluya. Mutachoka pa mpingo mulipempherere dziko lanu. Mumpempherere Malawi. Okondedwa omvera, Malawi akusowa pemphero. Endi nthawi tikudusa tikupita ni nthawi ya dzisankho. Malawi akusoweka Mulungu. Ufumu wakumwamba utsike pa Malawi. Zilibeka anthu ka president alipo imumankonda kasumankonda. Pemphererani dziko la Malawi ndi atsogoleri ake. Nduna zake muzipempherere. Ma MP wati apempherere. Asilikali tapempherere. Aziphunzitsi tapempherere. Tipempherere dzikoli. Ma NGOs abo andziko muno tapempherere. Mabungwe aboma mabungwe amene sali aboma tapempherere. Tipempherere ogwira ntchito kuchipatala. Tipempherere believer. Utatenga 5 minutes kupemphera dziko lako zikhoza kumulemekeza Mulungu. Pemphererani mafumu. Mene ndafotokozerapo mukutha kunimvesa kuti oye 1 hour njochepa kwambiri. Ndiye ndichosowa number 1 chimene.
Number 2 ndiya chosowa number 2 chakudya zimene zofuna zosowa zakuthupi sopana chija nzakuzimu zosowa zakuti pa zakudya pa pali zakudya zovala nyumba zoyendera zili pamenepa pamenepa zimene mukufuna kuti zili pamenepa kupempherera lenja zili pamenepa kupempherera maulendo zili pamenepa pemphererani kenako chosowa paja zilipo 4 kenako chitetezo tidzira pansi cha number 3 ndi ulapa mutikhulukire manga wathu timachimwa poganiza timachimwa polankhula timachimwa pochita mchibadwa chathunso nchochimwa kunalinji msabatayi endi lachitatu tinaona ife intercessor oh hallelujah intercessor si munthu wamba intercessor ndi mfuti ndiyamika Ambuye ndinayimbira dzulo pa grupo pano tili ndi asilikali tili ndi apolisi ndena nayimbira dzulo ku Blantyre sindatchula dzina tati inu mwandilakwisa dzina ndimatsauti KK ndena titi abusa pepani timalankhulana ndi mayi timati AK-47 nde ena ndinadzaona ndithu amba kundilemberana ochokera ku South Africa ine haleluya muli bwanji asilikali nonse pepani apapa ndiye kuti mwatsimikiziradi kuti kanabasa aliyense ali ndi ntchito yake ali ndi ntchito yake kuti wina kumuza kuti tatipezera buku ya Yobu akhoza kafufuza kumapeto kumene kuli chivumbulutso wayi kanabasa aliyense ali ndi gawo eti kulephera dzina la mfuti kuyilephera ndimati KK ndi ankangondiseka asilikali haleluya tikonzetse pamenepo AK-47 intercessor ndi chida chimenecho mmene mumachoka dzipolopolo pemphero imachoka mwa intercessor dzipolopolo zovulaza zononga maplani ya ndani intercessor ndi defender jezi number 5 amene amachinga kuti chigoli chisalowe intercessor ni maziko intercessor amalandisa zimene zili mkamwa mwa mkango kunalinji msabatayi dzulo timaona ife chowinda nthawi sili mbali yathu chowinda bilifa chowinda ndi gawonso la pemphero Yona adayamba kuwinda ndi akunena kuti Jehova ndikuwinda ine ndidzakupembedzani komanso kukupherani nsembe ndipo ndidzakwanirisa chowinda changachi ndi adzulo timakumbutsana kuwinda ndi kulonjeza tidzikhulupirika zimenefe tidalonjeza pali ena pakati pathu mudawinda mwina mudayiwala ena mudapinda nokha nyumba mwanu Ambuye ndikangochira ine ndidzapangasa kuti ena mudawinda kuti Ambuye ine ndikangokwatidwa ine ndikangolembedwa ntchito ine ndikangokhoza mayeso ndidzapangasa kuti mudawinda mudakwaniritsa zimene mudalonjeza mudakwaniritsa mudalonjeza ino mudakwaniritsa mudagula zoyimba zija kodi mudagula simenti ija mudagula suti ija kodi mudagula zimene mudalonjeza haleluya Mulungu mzimwera kuthandizeni kuti muchite zimene mudalonjeza chifukwa Mulungu akudziyembekezera ndikunena ndi ena ndithu chili pa mtima panu kuti Ambuye ndichita nanga simudawinda kuti Ambuye ndikangolembedwa ntchito ndidzapereka chakuti mtundu wacho winda meno mwina nkutheka ntchito mudalembedwa koma simudalandire ndalama mwina nkutheka business yo mwayamba
Mwina mudikira kumapeto kwa mwezi uno. Pantima panu chikumbumtima chilipo perekani. Koma pali ena amanena kuti dzidayiwalika. Moti pano alibenso chidwi chofuna kuperekako. Tamverani, Mulungu akudziyembekezera. Ino amene mudayiwala ino amene mudachita kudilita mu mtima mwanu kuti silidzaperekanso, pamene mudawinda, pamene mudalonjeza kale, tamverani, Yehova amatseka mipata yanu, Yehova amatseka mwayi wanu, Yehova amatseka madaliso anu, chifukwa chakuti mudalonjeza simudachite. Mulungu mzimu akuthandizani kukukumbutsani. Mudawindanji, mudalonjezanji. Khulupirikani pa zimene mudalonjeza. Khulupirikani. Mulungu simungampusise. Zonse zindi zache. Ndipo dziwani, Mulungu adalola kuti nyengo zanu zisinthe, kuti akufulumizitseni kuti chimene chachiteke chifukwa cha zimene mudawinda. Ndimafuna ndilimbikitse inu amene nyengo zanu zalimba. Gawonso iyo pemphera muchowinda. Mulungu amayilemekeza kwambiri. Ndikupempheni, bwanji mudaluwinda, bwanji mudalonjeza, muganiza kuti Mulungu atasintha nyengo zanu, Mulungu atakupasani mamuna mudzarani, Mulungu atakupasani mwana mudzara, kodi Mulungu atakupititsani kunja mudzarani, kodi mutati mwalembedwa ntchito mukumuwuza Mulungu kuti mudzarani. Muwuzeni Mulungu windani. Endi chowinda timanena kuti ndikumkanda padazi Mulungu, tikhoza kungoperekeratu, Ambuye ndikupereka ndikufuna zakuti. Olo kumuwuza Ambuye, inu mukandipangira zakuti, ine ndidzapanga zakuti. Ndili ndi maumboni ochuluka apa ndili ndi maumboni ambiri. Pamene ndikulalikira pano mafoni atatu, and foni ilonse ni magroup over 100 analipo 600 dachita muna mukutawamo maleft zimachita kudzadza mafoni tsiku limodzi. Foni imodzi pamene ndikugwiritsa ntchito ya Samsung, mzimayi wina adawinda, and Mulungu amene Mulungu wopsa kwambiri. Foni ishi ndikuperekeratu, abusa mugwiritse ntchito. Ndikufuna Mulungu andikumbukire mamuna. Modzanjwe Mulungu adachita. Mulungu ndiwopsa, amulumikizisa. Mamuna ali ku UK, pandu upempha kuti mamuna angobwera, ali mu UK mu. Courtship ya serious. Hallelujah. Muchedweranji. Hallelujah. Wina Hawaii, kodi mali Hawaii dzina la foni mene anthu amangu itchula mene angane ina ndi foni imeneyo. Mdzaka za Mulungu amene adali kuno ayimanga nyumba mulilongwe abwereranso. Mulungu adzalemekeza chowinda chanu, Mulungu adzalemekeza. Mwana Mulungu kumene mukhalako kuna dzitumiki ambiri. Tani nkhani zowinda zanu, lonjezani pamaso pa Mulungu. Akudikira Mulungu chowinda chanu, endi mukawinda kwanirisani, ndipo Yehova sakhala chete. Mulungu amene adzilemekeza. Mundilole bwanji ndiombe nkora lero. Paja ndikangomalisa pano ndi ulendo wa muchiradzulu. Chiradzulu nonse muli bwanji? Fire. Ndipite ndikalalike uthenga, ndipite atikalalike uthenga mudzi mwa Selemani. Kudusa chaku pyaimu, mukangofika pa pyaimu kampeza njinga za moto, mukwera munena kuti ndikupita kwa Selemani. Mukafika mudzi mwa Selemani, mukangofunsa aliyense mudzimo kuti ndikufuna kwa abusa mwachande kuli msonkhano, endi akulondolerani pakana mukafika pa church. Tikuyamba lero madzulo ano, mawa masession ya mawa atatu, mamawa masana madzulo. Tikudzamaliza Sunday mudzi mwa Selemani kuchiradzulu.
Fire, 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 fire. Inochokera kwa Yasini, ochokera kuchira Zuruboma, ochokera ku Siyuko, ochokera chamalire ndi Mulanjeko. Ino amene muli ku Palombe tabwerani. Maso ndi maso, papapa. Mbumba yonse ya Chiyuda ili kumeneko. Akuka ali kumeneko. Bishop Mande Njanja ali kumeneko. Pastor Jas ali kumeneko. Pastor Ted ali kumeneko. Pastor Peterlos ali kumeneko. Kwatentatu kumeneko. Mulungu akadzilemekeza so kwambiri. Bwanji tikakumaneko nko. Lola nikuti ndiwambe nkora. Wiki ino ponena kuti zodabwitsa. Bilifa, ndifuna ndiwambe nkora mzaputa zonse ziwirizi. Nzaputa zonse ziwiri. Chapter 1 ndi chapter 2. Muri zoziza zokwanira 6. Tirose bwana Mungu. Before zozizwazi, mu chapter 2, muri nkhani zikulu izi. Ndiuchita mopaza mwana Mulungu nthawi sili mbali yathu. Mupemphero ya abusa Yona. Gawo loyambirira Yona mapemphera chipulumutso ndi chikhululuko. Kuchokera verse 1 mpaka na verse number 10 tinaona zimenezi. Amapempha chipulumutso and amapempha chikhululuko chapter 2 chimenechi. And mukawerenga verse number 3, Yona akudziwa kuti Mulungu ndi amene adamponya nyanja. Mwana Mulungu. Verse 3 mbuku la Yona chapter 2. Yona anadziwa andiponya nyanja ndi Mulungu. Analibe udani ndi amalinyero. Sadarenge ngati zimfiri. Yona ali mimba mwa nsomba adazindikira kuti Yawe ndi amene mwandiponya mimba muno. Yawe ndi amene apanga izi. Kudziko kuno ena mulipa udani, kudziko kuno ena simukulankhulana, kudziko kuno ena ulofoni adakublokani. Ndimati ndilize kwerere, musoeka kudziwa achita zimenezi ndi Yawe, adzivumbulutsa ndi Yawe, kuti muponyedwe ndi Yawe, kuti muchosedwe ndi Yawe, kuti muimisidwe ndi Yawe, kuti ziphulike ndi Yawe. Mukamadana ndi amayi apa mtundu aja mukungolakwa, mukamadana ndi nansusi mukulakwa, mukadana ndi anaphiri mukulakwa, achita zonsezi ndi Mulungu. Yona anadziwa mu verse number 3, chapter 2, verse number 3, kuti Mulungu ndi amene andiponya nyanja muno. And verse number 7, pali mfundo zingapo. Number 1, Yona anakumbukira Mulungu. Kumkumbukira kuti Mulungu ngopya. Mulungu sungasowere naye. Mulungu ndi mtunda wina. Yona kukumbukira kuti Mulungu alibe zibwana naye. Anakumbukira Mulungu kuti ngwamphamvu zonse. Anakumbukira Mulungu Yona kuti Mulungu ngwamphamvu. Ende adakumbukiranso kuti zikhalidwe zonse za Mulungu. Ngopezeka pena paliponse adakumbukira, ndimaganiza kuti ndikunthawa ndikulowa nyanjamu, Mulungu ngopezeka pa nyanja eri. Haleluya. Yona adakumbukira zimenezi. Verse 7 yomweyo, Yona anadziwa kuti pemphero lake Mulungu ali kulimva. Akupemphera mkati mwa nsomba muja, Yona amadziwa kuti apemphera yanga Mulungu akumva. Mudziwa alipo ena kamapemphera amaona ngati Mulungu sakumva zimene akupemphera. Alipo ena kudzikoko. And mukawerenga verse number 9, pamene tikuona Yona kuwinda. Chowinda number 1, nsembe. Number 2, unakuti ndidzakuyamikani Mulungu masiku anga onse. Ndidzakutamandani Mulungu wanga. Yona kuwinda ali mimba mwa nsomba. Verse number 9. Hallelujah. Zozizwa, zodabwitsa. Pali zodabwitsa zokwanira 6. Bwana Mulungu ndichite mopaza nthawi sili mbali yathu. Mundilole bwanji kuti ndikudyereni nthawi pang'ono lero. Timalize apa tisachite kupagoneka. Pali zozizwa zikulu zokwanira 6. Chozizwa number 1, mphepo yayikulu.
imene idabwera pa nyanja. Ndikuwerengatu ndikuyambira chapter number 1 ndi chapter 2 tikomba nkora pamenepa. Chozizwa number 1, mphepo. Padauka chimphepo chachikulu pa nyanja, verse number 4 chapter 1. Mulungu adachita kuchitumisa chimphepo. Ndi chozizwa chimene panyanja gwede gwede gwede, madzi ngalawa muchapu gwede gwede, kuyesera muno kutaya karundu kaya mpaka nakufuna kutaya anthu onenepa. Mphepo gwede gwede, bwanja tati nyamule tikantaye kuntunda yona, mphepo sikuleka. Chozizwa 1. Chozizwa number 2, maere adamgwera yona. Mudadi anthu ambiri mmene muja iya nkaona ngati olo maere apangike sanga ndigwire pansi pe. Maere ajana apangika, Mulungu adatsogola nkwazona kuti tambwali muchombo muno ndu uyu. Khuluku amene apangisa katundu konongeka ndu uyu. Chimene chonchozizwa. Kudziwika kuti chadza ndi uyu, kudziwika kuti akonongesa katundu ndi uyu. Chimene chonchozizwa. Ndimafuna ndinene maminista yonse kuti mudziwe kuti akuononga chali chindu uyuyu chimakhala chozizwa chimene Mulungu achivumbulutsa, kudziwa kuti pampingo pano tambwali ndi uyu, amene akuononga ndi uyu, amene ayimisa madonna ndi uyu, amene agwedesa mpingo ndi uyu, kuti muzidziwe zikhale pambalambanda. Tamverani, maere kuti angwere yona, maere kuti angwere mkulu ameneyo, mzimayi ameneyo kuti ngozunguza kwambiri. Nchozizwa. Nchozizwa. Hallelujah. Nchozizwa verse 7 imene chapter 1. Chozizwa chachitatu. Chozizwa chachitatu, kumezedwa ndi nsomba. Inu munthu kulowa m'mimba mwa nsomba. Mmamvesa banyani ndi chozizwa kuti chingachitike munthu kulowa m'mimba mwa bombe. Kodi nsomba ikulu ndi bombe? Mundikhulukira ku nyanja zikhangala za mfulija sinidza nsomba ikulu ndiri. Kandi chambo koma chambo chikapikisana ndi bombe. Ilipo ina anzanga ku nyanja mundiuza kuti nsomba big ku nyanja nditi idameza kumeza atu munthu kumeza. Chozizwa chimenecho kumezedwa kwa yona. And verse number 15 ngati sindikulakwisa. Oh hallelujah. We praise God. Chozizwa number 2 tuenda limodzi. Mphepo number 1, maere number 2, and number 3 pamenepo ndi pakonze. Number 3, bara panyanja mene mphepo idalekerera ze. Nchozizwa chimenecho kungotenga yona kumponya pamwepo mphepo se. Chozizwa. Mudziwa mukadzangogwira yona kumponya pa moyo wanu mudzangoona bara, marenda bara, mikangano pa banja bara, kugwadera kwa mpingo bara. Mgwireni yonayo mponyeni, akupherani mpingo, akupherani kwaya, akupherani utumiki, mponyeni mufuna bara. Chozizwa chichitike bara, mtendere upezeke bara, mzimwera ayende bara, sayenda mzimwera pali mapokoso, mufuna bara kumpingo kwanu. Tamverani, chozizwa chidzachitika mukamtenga yona mukamponya mudzangoona mphepo chase. Ambuya kulankhuleni. Ambuya kulankhuleni. Ambuya kulankhuleni. Now kumezedwa ndi chinsomba na chozizwa number 4 ndachifotokoza kale. Number 5, 3 days munthu akukhala m'mimba mwa nsomba akhajanji ankapuma bwa. Ankapuma bwanji. Chozizwa kukhala m'mimba mwa nsomba masiku 3. Endi dzire nditi anthauzo izi Ambuye sakuphunzitsa anapabwera pa yona apa. Akuti dzimaloseranso imfa ya Ambuye Yesu. Tikambirana mtsogolo muno. Chozizwa number 6, kusanziridwa pa mtunda. Chinsomba chidantenga yona kupita kamusanzira ku Nenevi. Adakansiya kumene ankathawa, adakansiya pa mtunda, adakansiya wa moyo. Chozizwa.
okondedwa omvera, Mulungu tikumpembedza ni Mulungu amene amayidabwisa dziko, endi simungamvetsetse kuti munthu ukhala m'mimba masiku 3, endi simungamvetsetse mene mphepo idalekera, endi simungamvetsetse mene mphepo idayambira, endi simungamvetsetse kuti kumponya munthu endi nkufikira m'mimba mwa nsomba. Ni nsomba ya mtundu wanji mene? Simungamvetsetse kutengedwa kukasidwa kumene akathawako. Chozizwa Mulungu amasintha zinthu zimene tidazizolowera nkuchitika mwa mtundu wina. Chozizwa Mulungu amapereka bata mwansanga kwambiri. Chozizwa amadabwisa. Endi ndi pempho langa kuti Mulungu akudabwiseni, Mulungu akudzidzimuseni. Believer, musoweka chozizwa pa moyo wanu, musoweka chodabwitsa pa moyo wanu. According ni nyengo zanu, pakusoweka bata ya nsanga kwambiri. According ni mene mukudusira, pakusoweka kuti Mulungu achite nanu mwansanga kwambiri. Chimenecho timati chozizwa. Nthawi sili mbali yathu. Ndikupempheni bwanji tidzakumanenso pano lolemba ikubwera. Pastor Juma ndatsogolera. Tatenga ni malowa mpaka na mande. Ine mundilole kuti ndipite kwa Selemani kuchiradzu. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, mu wiki inonso mwatilankhula. Mwana wanu uyu akufunika chozizwa. Mene mphepo yadzukira pa iye, sakumvetsetsayi. Mene nyengo zake zalimbira. Jehova, ino amene mumadabwisa mumadzidzimusa, uyunso mdzidzimuseni, uyunso ndabwiseni. Mu dzina la Yesu chitani naye. Ambuye chitani naye mpaka naperekera umboni kuti dzanja lanu ayiona. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.